Мин үс сыл студенныахпыттан дьиэ куортамнаһан олорор этим. Онтон сороҕун кэпсиэм. Иккис курска 202 микрорайоҥҥа бииргэ үөрэнэр кыыспын кытта бүтүн дьиэни баара-суоҕа түөрт эрэ тыһыынчаҕа куортамнастыбыт. Онтон икки хоһо хатанан турара. Бастаан соһуйбуппут, тоҕо аттаах чэпчэкитик биэрдилэр диэн. Кырдьаҕас дьоннор этэ. Саас халлаан сылыйбытын кэннэ бастакы күммүт үчүгэйдик ааспыта. Онтон иккис күммүтүттэн экзамеҥҥа бэлэмнэнии буолла. Кыыһым эрдэ утуйбута, онтон мин кухняҕа уруок ааҕа олорбутум. Ол олордохпуна атахпыттан туох эрэ имэрийэр. Арааһа салгын үрэр диэммин аахайбатым. Онтон иккиһин үчүгэйдик имэрийбэтэ да, остуолга тахсыбыппын өйдөөбөккө хааллым. Кыыспын ыҥыран барытын кэпсээтим. Тоҕо эрэ итэҕэйбэтэҕэ. Үс күммүт. Иккиэн кэпсэтэ сыттыбыт. Онтон биир хатыылаах хоспутугар телевизор саҥарара иһилиннэ. Итэҕэйбэккэ өҥөс гынан көрдүбүт. Чахчы эбит. Таҥынныбыт да таһырдьа тахсан олордубут. Сарсыардааҥҥа дылы детскай площадкаҕа олорбуппут. Төрдүс күммүт. Ол курдук эмиэ иккиэн сыттыбыт. Аны кыра кладовка курдукка туох эрэ тыаһыыр. Киһи ааны тэбиэлиирин курдук. Эмиэ таһырдьа хоннубут. Бэһис күммүт. Эмиэ сыттыбыт. Онтон кухняҕа чэй иһиэххэ диэн буолла. Иһэн баран төҥнөн истэхпитинэ, аны биир хоспут аана төрүт да аһыллан кэллэ. Сарсыныгар дьиэлээхтэргэ эрийэн ыҥыртаатыбыт уонна хомунан бараары турдахпытына эмээхсин эттэ: «Тулуйбатыгыт да» диэтэ. Онтон манныгы кэпсээтэ. Биир хоско биир кырдьаҕас телевизор ремоннуур киһи умайан өлбүт. Онтон кладовкаҕа кыыс ыйаммыт. Үһүс хоһу тоҕо эрэ кэпсээбэтэҕэ.